নমস্কাৰ সকলোকে, এটা নতুন ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি হৈছে 21 ফেব্ৰুৱাৰী, আপোনালোকে গম পাইছে। ইতিমধ্যে যিবিলাক আছাম ফৰেষ্ট বেটেলিয়ানৰ ইতিমধ্যে ফিজিকেল টেষ্ট অনুষ্ঠিত হৈ আছে, আৰু আজিৰ ভিডিঅ'টো আপোনালোকে দেখিবলৈ পাব শিৱসাগৰস্থিত লিগিৰ পুখুৰীত যিটো বেটেলিয়ান কেম্প আছে তাত আজিৰে পৰা যিসকল ল'ৰা মেল কেণ্ডিডেটৰ আছাম ফৰেষ্ট বেটেলিয়ানৰ ফিজিকেল টেষ্ট অনুষ্ঠিত হৈ আছে। আৰু ইতিমধ্যে দেখিছে আপোনালোকে ল'ৰাসকলে ৰানিং কৰা আৰম্ভ কৰি দিছে আপোনালোকে, আৰু টাইমিংটো হৈছে 14 মিনিট। 14 মিনিটত এই ফিল্ডখনত দৌৰিব লাগিব 10 পাক, আৰু লগতে পাৰ ট্ৰেক আছে 320, ঠিক আছে। আৰু এক্সিলেণ্ট, যদি যিসকল এক্সিলেণ্ট মাৰে, এক্সিলেণ্ট মৰা টাইমটো হৈছে 12 মিনিট। 12 মিনিটৰ ভিতৰত যিসকলে মাৰে তেখেতসকলক এক্সিলেণ্ট বুলি ধৰা হ'ব, লগতে আৰু তেওঁলোকে মাৰ্কছটো বেছি পাব। ইতিমধ্যে আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে যিসকল ল'ৰা কেণ্ডিডেট যিসকলে ইতিমধ্যে দৌৰা আৰম্ভ কৰি দিছে, আৰু আপোনালোকে সকলোৱে গম পায় যে অসমত আছাম ফৰেষ্ট বেটেলিয়ানৰ ফিজিকেল টেষ্টবিলাক অনুষ্ঠিত হৈ আছে। আৰু ইয়াত দেখিছে আপোনালোকে শিৱসাগৰস্থিত যিটো লিগিপুখুৰী বেটেলিয়ান কেম্প তাত অনুষ্ঠিত হৈছে, আৰু আজি হৈছে 21 ফেব্ৰুৱাৰী, আজিৰে পৰা অনুষ্ঠিত হৈছে। আপোনালোকে চাওক, আপোনালোকে অনুমান কৰিব পাৰিব আহিবলগীয়া মানে যিবিলাক দিনত যাৰ যাৰ ফিজিকেল টেষ্ট আছে ল'ৰাৰ, নিশ্চয় এটা অনুমান কৰিব পাৰিব কেনেকৈ দৌৰিবলৈ দিছে যিসকলৰ লিগিপুখুৰীত টেষ্ট আছে। গতিকে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো কণ্টিনিউ শেষলৈকে চাই থাকক, কোনে কিমান এক্সিলেণ্ট মাৰিছে আপোনালোকে নিশ্চয় শেষলৈকে চালে গম পাব। ইয়াক বিট দিবলৈ নোৱাৰিবলৈ আছে। ই ওলাই গ'ল আকৌ, এতিয়া ধনী আছিলে। চাৰি মিনিট হ'লেই ৰুজা
Kalau naik aja kulo gol, tak kena nyawa. Pertama mereka kalau ada kau gol. Kau nak gol kau lagi, apa lagi lagi? Hei, naik mana dah pasrah hujan? Noh, tadi nilai pun naik hilal tu. Kau gol ke gol? Wah, mana dunia mana hilal kiri? Oh, itu. Sabar sabar gol, sabar sabar lah. Kak sabar sabar gol. Ya, dasar mana bis, kak dasar mana bis, hold saya kalau tak kau tiri keliar. Abis mana ada na, kumpul pas. Ia no iman lokan aja, kan? Al jumpo tu tu excellent main dia hujah. Kumpul pas, kumpul pas. Bawon. Kumpul pas, kumpul pas. Kumpul pas, kumpul pas. Kumpul pas, kumpul pas. Kumpul pas, kumpul pas. Kumpul pas, itu nila kan jemina tu. Dah lah, pulak dah, pulak dah. Dahlah, dahlah. Mari, mari dekai. Hal ke dua itu sahodik boleh boleh. Neta. Kebetul pasti boleh. Nya lawe mana running kubal time nampal itu. Itu mau dua kan orang itu murah sih leh. Kalau kain mendil leh. Ekor pengal leh. Mana? Itu kita doain doain. Ekor. Awak kena kubik bi. Itu pasang eh iya, orang mana lagi bertanya? Iya, apa hukum tak? Kebi dos. Asmir apa hukum? Hei, taru apa hukum? Hei, ek minit dek bak kemana ya hei? Domla, boleh jumpa ya? Apa hukum? Hei, bhai domla, domla. Ada buat mana? Kapan lah? Kapan lah? Aku orang kebohong tak macam ni. Hei. Kak bid di bukan rumah ya aku no. Ia ekran istimewa tu goyah sen. Rumah ini. Awak pakai kan? No pasal gol, no minto gol. Action main boleh gitu. Kita action main leh gol, biasa apa boleh. Kadang-kadang. Dua itu, last pak aja. Kal last pak. Kita time dunia time hari udah. Kita time kau baru dunia hari boleh. Kau main pernah main di boleh.
Kaok pak akhir. Karena apa komplit hold kah? Kaya last pak. Karena komplit komplit. 10 menit, 30 second hujan dah. Iya, kamu jauh mari balik kamu jauh. Iya, file di balik lagi. Tak jauh je, jauh je, tak jauh je. Last pack, speed. Last pack, file dah. Pick up long. 156 pack. Jude, kau saya kau, kau saya kau, kau punjar mail lah. Last kali dibawa lagi. Mana tadi jual dia saya masa tu. No he, kita, he starting apa ya? Kita sekarang ada mail lagi lah. Kita he yakin dulu lah. Dia tapi tanding dulu, kita santai. Dia apa ane? Mana yang lebih aram sih? Time. Anu kabar hole hole. Mana tu cak? Hello, lah, banyak pas koi je kindo. Nombor mana? Nombor ni memang kombo bola. Mana tu cak? Lasak, an, gula. Mana mana? Baru apa gol? Baru polis. Eh, mau apa ibu? Amat max premium combo, mana? Kom day oleh. Jude. Kau bola time apa bola? Pancar sol, kira pancar. Kau bola khatam. Ini main lagi.